Prabu. Hah? Oh, gitu. Swastiastu. Ida dané para penonton maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia aturan titiang. Duaning ring rahina mangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten sadurung titiang aturang sesolahan puniki, lugrahang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang aturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing maka kirangipun, ledang ngarsa, ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina samangkin. Boya nénten tios. Wantah mapiteges. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang ngarsa, ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Jagi nunas pawarah-warah lan piteket-piteket. Mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning Drama Gong. Lamakana wénten anggé titiang sesuluh nglanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Suksma ring ida dané para penonton, para lansia sané prasida rauh sareng nyaksiang ritatkala wénten drama Rodané Beuwung. Oh, kénten masih ring para manggala jagat. Ledang ida mapaica, sing kéto. Man iraga nongol, maklejitang bayu. Nggih, besik né. Hah? Oh, ring para pangebrékan, breaker. Wéh, tiang mengucapkan selamat menonton. Ané ada jumah selamat mendengarkan. Tidak ada hari tanpa ngebrék. Tidak ada hari tanpa ngebrék. 50 16. Apa artinya? Neked sing dadi palas. Oke, betul. Si akin kéné tua-tua keladi sih, nah. Pasti. Anu né jamin, anu. Tua-tua keladi makin tua kayak memedi. Ah, makin tua kayak mau. Cager ya gimana, Beh? Sini dah, kan. Hal. Cang mau takon. Engkén. Apa alih bokeke di subané bakat utang? Wah, ini penonton. Soléh-soléh takon sih. Hah? Soléh-soléh takon sih. Iya, ada sing soléh takon. Oh, alih. Makekeh alih. Suba bakat utang. Apa tuh? Hah? Orang malu tawang cang lo. Ada apa? Saya wangi. Sing. Terus. Oh, iya. Apa? Artinya? Apa? Apa? Bayar saya tebak kan demi kali susu, Pak. Saya pakai kali. Babakat kan utang ya. Meh, tuh. Beh, gitu, Haji. Di bawah orang kan, beh, gitu, Haji. Kayak nenek nih, tuh. Nah, nih, bener. Takon aja sih. Gaé apa jemak paling demen nih? Sungut begaé demen ati ya. Jawab tuh. Ya tuh orang aja lah atin cang. Ya sila. Besuut begaé demen. Ya suut begaé ati demen. Pelong otak eh. Lah ati orang. Lah ati orang. Orang apa ya? Apa-apa lah ni. BAB. Hah? BAB. BAB apa? Nak maju. Benar, benar. Pas ada plus, enak rasanya. Jani nah hitungan nih. Si nawang, ya, Jana Kerti nah. Jana Kerti? Ané madan Jana Kerti. Yaitu manusia yang unggul bermartabat. Oh, ané tahan anu banting. Dan menyelesaikan masalah dengan dharma. Oh, yan ada contohnya, kan? Contohnya sih itu. Yang di film itu, Superman gitu. Oh, mesti menyelesaikan masalah. Yén dikekawinkan Ida Sang Dasarata. Oh, ya dikekawin mula. Yén mula nginutin Sang Dasarata, pemimpin, manut gitu. Oh, nurutin pamargin Ida Sang Dasarata. Gunamanta Sang Dasarata. Oh, kaluihan Ida Sang Dasarata. Wruh sira ring wéda. Ida uning ring sakancan ilmu pengetahuan. Bakti ring déwa. Oh, Ida tensab. Bakti ring Ida Sesuunan, Ida Sang Hyang. Dharma lupeng pitra puja. Ring para leluhur Ida tetep bakti. Masita siring swagotra kabeh. Oh, ring ring para semeton, yotran Ida, Ida tresna sing taén mabaos ané kasar-kasar. Né patut contoh. Yang di anu to. Ané mana Jana Kerti to yang alih anu di kekawin kéto to. Oh, ya Nana Putra Suputra Sadu Gunawan kéto. Putra Suputra né. Né, né madan Dana Kerti. Hah? Cang baang catetan kén cucu. Catetan apa? Catetan apa? Kak, né gending ajak naka. Hah? Gending né cang baang. Catetan gending? Apa judulné? Angkihan ban nyilih. Nyak, bapak raga betua-tua né angkihan ban nyilih. Bin mali, bin kuat sing tawang kal bangkau. Oh, angkihan ban nyilih. Sok. Musik. Idup matiné sing dadi daging. Aget jani nu nyidang angké, angké. Angkéané ban nyilih, manipuan pasti madagih, makejang pasti mulih. Sing itung lacur muah anak sugih. Idup kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Ngalih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luih. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebengné sing dadi tolih. Depragat makalengan, mara hidupé kuangan, hidup bela berjuang. Merdeka! Angkiané ban nyilih, jalan malaksana luih, satondéné matagih, apang rahayu kapanggih, manipuan. Mati tusing bekelompokan. Mati siapa? Ingat, cang. Umur cang 77. Yén maluan cang mati, Pak. Rumuang, rumuang yén pura. Panak, panak, jangan rumuang kéto, becik rumuang kalau panak aja. Eh, terlamak sing orin cang. Adi sing inget ci, ci gas gelem 3 bulan makisit suk Bali anak. Ngeduga. Nyén ngerumuang kurenan Cina, cang ngerumuang. Nén, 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 nén malu, nén malu. Dugané cang gelem, yang ci cang sit balian. Hah? Kurenan cang jumah. Ya sing bani pulas alih celuluk ke koné. Beli apa, beli apa? Mai jangkut cang ketua. Hah? Cang bani ke ya gelem ya lantas. Kurenan cang itu. Beli apel, beli apel jangkut cang. Nyak ci. Nyak. Apa gitu? Begitu. Kelemah cang sing pulas. Kelemah nang udah ya ngejer ya. Ngejer. Ah, gisi cang ya, cang pesu ngejer panas ya. Pesu panas ya. Ah, ngeluah ya. Ngeluah. Yo, yo, yo. Tah, nyak ya pules tah. Nah. Masih mati sing mabekel empuk. Ci demen ngurus ukuran timpal. Karman ci, pang tawang ci. Yé. Oh, iya. Cang olas adi ci pedih. Yén ba anu, karma luwih, luwih bener tepuk. Men ba karma jelék, jelék bener tepuk. Ukuran jaduga mencing ngempuan. Bin bedan di swargana. Takon ki sing. Kén sang jogor manik, pal kuda ci ba nampa dengak lo. Wénten dasa. Baba ci pongpong dasa. Yo, yo, yo. Wow! Bedéh basang cang. Ali ci bedéh cang. Nyén sing bedéh basuran cang. Apa kurang perhatian cang? Hah? Cang kan kénkén kedah tresnan cang manyama jak ci. Pikir nak to nah. Bulian tresna ba nyama ba sing itu, Pak. Ini beraga dini dadi parak kan itu. Mamarak kan di Ida Déwa Agung di puri. Ida madué putra telu. Oh, sungkan sik. Ané paling duur sungkan. Yang nomor dua. Nomor dua. Teruna, anu. Oh, sing mulai rabi né. Pas memilih. Oh, yang nomor telu. Oh, tu pemerabian. Oh, pemerabian. Oh, yang kini gitu. Ni beberapa bingung apa nah? Nangkil yang kita sempat anu, Déwa Agung, dua tiga, ada satu. Oh, jago ngiring, terus, Ida Déwa Agung terus. Oh, jalan, jalan. Nah, nah, tangkil, tangkil lah. Oh. Aci maluan jangan kan, bah, pangalus cang isi. Apa, si Iwak Patung gerah, maksudnya? Duh, wibawan puriné. Bal. Ayuning swarga duwé master dening Widya Purati saya. Durus, durus medal Ratu Dwagung. Niki titiang sampun sayaga. Ini loh, Bro. Nah, sudah makulan angawé sukertaning jagat. Waduh. Pemedal Palungguh Cokor Déwa. Wibawan Palungguh Cokor Déwa nganggo bepisan. Kalintang gargita manah titiang polih pedek tangkil ring ajeng. Napi menawi wénten til wecana pacang katiba ring sikian titiang durusang Ratu Dwagung. Suksma gelah. Apel, kita masih boyo. Kadi rasa uling gelah muani, cai ngemban gelah kadi bijaya. Né ngawetuang lian kayun gelah. Kéwala kéné, Pal. Ayo. Oh, nya kena. Bangli. Ini Bangli. Apel nawang, boyo masih suba nawang. Yén gelah masemeton ngajak telu. Ida I Beli Ni Madeg Naga sungkan-sungkan. Nggih, adin gelah I Wira Darma. Kén kada jeg sing ada ya. Ah, puniki ya tu. Rakan Palungguh Cokor Déwa sungkan sampun marabian. Oh. Arin Palungguh Cokor Déwa sampun marabian. Kal Palungguh Cokor Déwa raja-raja Buleleng. Ah, yén gelah durinan awan. Angki ané panilih. Ida sing beda lakar kan. Yang kali itu. Yang kali. Yén benjang dados kénten tan uning ada. Tan Palungguh Cokor Déwa madué rabi, tan pedalem bagus. Ya tiang kuda kadén ngelah. Biar tiang bocok. Oh, Prabu Pandawa pasti sing nyang to sing nyanga. Sing julian kéto. Memilih, memilih, bro. Mula kondén ada pas wecan Widi kondén ada bejatuh karman lah, yo. Oh, jodoh. Oh. Nggih, kéto kéné sana. Nggih. Mapan ada pawilangan mabuat. Pang sida ja gelah. Iya. Tangkil, kapan bisa? Ini ada gelah malu Yuda Dharma. Oh, iya. Ada Prabu Kurawa. Inggih, bagian titiang lurus. Iya, pesan ini, Bang. Ya. Nah, itu. Lodro deh. Yo. Ya. Malunan adin gelahé. Lén, lén, yan nak ba marabi sunarane. Plus ada suatu zat yang tampil. Kalau hati-hati. Rapid belum keluar, nika wénten tukang serep. Nggih. Nika piapel. Kurang dia terus serep. Tuh, aduh, karena pampungnya udah full, kasihan yang di luar nggak bisa nonton. Oh, iya. Paling tiang milah ngalih beli. Ih? Yang sakit ini ya parekan. Ya biasanya beli kan. Wangsit ya tiang. Nih. Oh, dang, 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 oh, iya, saling, di Bajingah ada dua. Dang saling rereh niki. Puniki, indik. Icén resep rekan Mukorewo. Resep apa? Banyak ada rabi. Sik, mangkin. Undang pikayun ratuné punapi niki mangkin, manah becik atau titiang ngiring. Mapan ada syarat pamekasipun gelah. Mapan dina jani lakar ada paruman di puri. Inggih. Yén buat isin parum ni gelah sing mama. Nah, kéto né beli. Sangkan tiang nadak sara. Ngedunin beli mriki ritatkala beli malila cita. Untengné kadi sapunika. Paning kedeh kayun ibu. Mangda tiang sareng beli tangkil ring ajeng, duaning wénten paruman agung. Wénten kekenah ben beli, yén mungguing daging pawilangané, yén apa kadén, yén kéto kéné san, Mal. Inggih. Yo, terus. Mas Yadi. Nggih. Hak pun ya. Ya, kita tangkil, Bang. Mana? Nggih. Jalan-jalan anu dadak. Nah, makasih. Jadi gambarnya agak Boga raos gelahé kapining paman. Pang sida ja paman ngaturang putran-putran gelah tangkil dini di ajeng gelah. Dumudiang disubané tlektekang gelah sing ada putran gelah tangkil nak kéngkén, paman. Dwagung Biang. Yén indik wecanan Palungguh Cokor Déwa rahina didipi ring titiang. Rahina didipi sampun titiang matur ring Ida Hyang. Suba, Paman? Inggih, sampun. Yén kéto, yén kéto, mayah tiang malu. Inggih, wah, niki napi rauh. Iya. Inggih. Sajan, anak truna-truna mula kakéto, Paman. Napi ya? Ada ja cara lengis, belek tangkil kapining ibuné. Maju, San. Waduh, cening bagus, mai-mai. Ampura kasép titiang, Ibu. Paman. Inggih, inggih, inggih. Mamitang lugra matur sisip titiang, Ibu. Paman, yén buka kéné téh, alih kadi rasa sebeté sing maan. Yadian cara janiné nak nu masih dukita di sajeroning kayun. Inggih, inggih, ampura. Mawinan asapunika. Yén sing jangkep putran gelah tangkil sih sing luung. Nang pendakin malu di gedongan i cening bagus. Betul, Danto. Paman. Kreator, ayo. Ibu, bahaya, titiang pacang mandakin. Oh. Nah, pendakin malu, pendakin. Apa aja, Bos, ya? Alon-alon dulu, ya. Nah, anu, sukan. Nang udiang itu mainan lakon. Ya, ampura. Sedikit dan nyidang yang ya, tiang negak bangun, tiang negak. Rodo sampun usah. Nah, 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 mun melang-melang negak anaké. Kal negak apa kal majujuk nih? Awang ya tiang majujuk, kan, bener sih. Nah, nah, kalugra, kalugra, Paman. Aduh, cening. Pedalem. Ané pedalem dah lagi. Apa? Rabin. Wéh, apa kaitungan? Ada idoi anak sungkan ya tuh. Ada né sepetang. Ya. Ada né lakar sepetang, Paman. Kan ya. Niki pedalem dia. Wéh, suud muntung. Pamekas Paman Werda. Kéto masih putran ibu maka tetelu. Suba jangkep dini di ajeng ibu. Nah ada mula rakat baosang ibu. Unteng baos ibu né jani sing ja deléng. Indik napi puniki, Ibu? Yén ibu ngelah putra tetelu buka i déwa, lanang-lanang. Sia bulan ibu ngadut anggan i déwané. Yén ing kapitresnan ibu kapining i déwa, sing ada mabinayan. Batan mai, batan kemu sing ada buka kétoné. Kéwala di pelangané jani nyén Paman. Inargamayang gelah buka matindakan. Likat cokor gelah lakar majalan. Engsap di sajeroning kayun gelah, Paman. Sané makawinan? Jejeh saja kayun gelah, riwekasan. Gelah maraga lingsir. Kasengguh kapining putran-putran gelah sing wicaksana widagda gelah, to mula gelah sing ngulati, Paman. Apan ada baos ida nak lingsir pinaka bisama né tunas gelah. Rabin gelah, ajin i déwané né dugasé. Inggih. Sapunapi? Apané antes lakar ngisiang gumi mertabuana né dini, Paman. Tuah i cening bagus Wiradu. Putran gelah kaping pertama. Inggih. Sakéwala Paman sing suruh nawang. Né jani buka kéné, Déwa. Matur i déwa kapining ibu. Kénkén bagus sujatiné daging kayun i déwané. Sobiahang kapining semeton adin-adin i déwané. Pang sida nawang, kénkén sujatiné né. Sing kéto cening mani. Inggih Ratu Ibu Agung. Yukti madaging sakadi sapunapi runtuh paucapan ibu. Inggih pamekas Ratu Beli Agung. Ritepengan makadi mangkin, titiang pinaka rabin beli. Duaning wénten runtuh baos ibun beliné kadi sapunika. Sané mangkin durusang beli matur ring ajeng Ida Anaké Lingsir. Ring ajeng semeton beliné makakalih, sapunika naler pangabih duén. Sapunapi unteng kayun beliné Beli Agung. Kéwanten élingang pisan. Anggan beliné sungkan makadi mangkin beli. Titiang sapunapi ja. Sadia satinut titiang ring daging kayun beliné. Titiang satia ring anggan beliné Beli Agung. Durusang mabaos beli. Wiakti pisan, Beli. Alon-alon beli. Mangda Ida Anaké Lingsir kawikan. Ibu. Mangda. Napi duéné taler uning durusang, Beli. Ampura, Mbah. Yukti kadi baos ibu. Sepatutnyané titiang nglinggihin singasana ngentos Ida Aji. Dua betah diri. Kémaon ibu, sira tan uning. Sungkan tiang kadi puniki. Rasa-rasa mata padéwékan titiang tan mrasidayang. Beli, alon-alon, Beli. Mangkin sampun iki antuk. Mangda keni sampun yén sué singasana tan wénten linggihé. Manah tiang raris. Kénkén, kénkén. Sampun aku kayun, Beli. I Wadi Adi Wiradarma mangda malinggih ring singasana ngentos. Adin I Déwané Wiradarma. Inggih. Suba sumekan di sajeroning kayun I Déwané, Ning. Nggih, sinyalnya kurang Napi bagus awin ini. Sapunika, Bu? Duaning I Adi sampun Terlalu rame, Riki. Madué pendamping. Maka prameswari sampun. Iya, Bu. Sapunapi beli puniki, Ibu? Alon-alon, Beli. Eh, cening bagus. Inggih titiang, Ibu. Apan buka kéto runtuh, baos belin I Déwané. Né jani kénkén. Pang sing ibu pelih dadi nak lingsir, matur I Déwané. Nawegang matur sisip titiang, Ibu. Beli, sapunapi? Beli, Ibu. Sapunapi, Beli? Iring ke dokter, iring. Ah, boyong. Sarengin, Beli. Sinyalnya kurang bagus, tapi Jangan, jangan, jangan. Alé ambul, Bal. Sopir ambul ni, yo. Hah? Sopir ambul ni. Oh, pergi ini setengah, setengah gitu. Sing misi bensin. Nawegang Ibu Agung. Risampun titiang miragiang sakadi baos Ida Ibu. Dadi suksel kayun tiang. Napi kémaonan? Ampurayang sikian titiang. Ring tepengan mangkin titiang wénten purun ring anggan Ibu. Kémaon kadi raos Ida I Beli dadi mentus sekayun titiang, Ibu. Napi men sané mangawénan? Titiang sampun marasa ring padéwékan, Ibu. Titiang arina madéwék cerikan tiang. Minab ten antes. Diastu titiang sampun jangkep alaki rabi. Kémaon temengan mangkin ampurayang titiang. I Déwa sing ngiringang. Titiang nénten prasida ngiringang kayun Ibu. Cening bagus. Titiang. Nang da ngejoh-ngejoh mai pakin Ibu. Di pelengané jani sing bisa sing Ibu lakar ngraos apa buin. Kénkén I Déwa, pang sing makelo kéné. Suung sing ada kadi rasa ngitung gumi di dini Amerta Buana né. Lenggo rewel kan kayun. Sami tan kayun niki. Niki tan kayun. Lah, Cing. Iya, hari ini raja nih. Hari raja. Sing raja. Mamitang lugra, matur sisip titiang Ibu. Boya sangkaning tuna pangabakti titiang mirengang Ibu. Kéwanten indayang pikayunin dumun Ibu. Titiang durung maderbe rabi. Yén rereh patut sané sampun maderbe kadi puniki adin tiang Ibu. Ampura. Nah, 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 kéné sen bener. Né jani ada pangabih Ibu. Satmakaning kiwa kelawan tengen Ibu pelengané jani. Uling tunian sing ada matur kapining gelah, nang tegarang Paman Werdana Pasin kénkén maka sujatiné Paman. Lugrung biang. Atur anak-anak Palungguh Cokor Déwa makakalih magenah ring patut Ida. Bos Ida Yanak sané pinih duur, sané sungkan mangkin naler patut, patuté ring ragan Ida. Sakéwanten, indayang mangkin Palungguh Cokor Déwa mikayunin Dwagung Putra makakalih. Ida Iraka majanten sampun sungkan. Yén Palungguh Cokor Déwa raris nglebang naler jagaté riki, percuma, pocol, panjak duéné janané riki ring Mertabuana ngagungang puri Mertabuana. Ika pikayuné. Makakalih. Titiang sané ngiring kari Ida Raja Déwata, rabin biang Palungguh Cokor Déwa. Dua benapa, Mang? Pan kéngkén. Mangkin sampunang Palungguh Cokor Déwa mateg agung malinggih ring singasana kaprabon. Ida pamané kéngkén. Manah titiang? Palungguh Cokor Déwa rumasa ngamargiang napi sané sampun margiana antuk ajin Palungguh Cokor Déwa. Rauhin prapatih-prapatih iriki ring jagat Mertabuana, panjaké tedunin mrika ka désa-désa, rika mabebaosan. Santukan napi mawinan titiang matur ring prapatih-prapatih patut tedunin Palungguh Cokor Déwa. Keni nyén antuk wénten salah sinunggal prapatih adi-adian prikanggén Palungguh Cokor Déwa kari né bolong. Kari ngitungang raga, kari ngitungang ruang. Nika tedunin. Icén wacana. Ring panjaké, ring dusun-dusun, ring désa pakraman, nika tedunin. Napi malih prasida Palungguh Cokor Déwa mapica samatra ritatkala wénten karya, wénten napi mecikang pura asapunika. Manunggal dadosné Prabu kalawan panjak. Yadiastun sing ada né madeg nata. Yadian durung wénten nah. Ya, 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 kéto suksma gelah Paman. Pamekas Ibu, icang kadi punika atur pakéling pangabih duéné Ibu ampurayang. Menawi sampun kapikayun antuk Ibu, durusang Ibu. Paman, Iya. Disubané kayun-kayunan gelah, misi pesan atur pamané pelengané jani. Nika sampun Dwagung Tiang. Mula antes, putran gelah sakana nadag nata dini di Puri Mertabuana. Nyelehin para panjak jak makejang di jaba puri, buin besene gelah ngidih. Ibu ngidih kapining cening. Disubané cening ada ditu di jaba puri. Nyén nawang. Suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida I Déwa miragi dija ja maan saget tamba belin I Déwané. Amilang I Déwa ngruruh né madan tamba. Ampura Ibu, titiang purun nyelang atur amatra. Puniki sampun sané banget manahin titiang. Anggén napi titiang madan nata? Malih titiangé sungkan, rasa tan paguna, rasa Nénten ja méwah Ratu Dwagung. Kénkén, Paman? Napi sané kamargiang antuk Ida Raja Déwata riin? Catur pariksa punika kamargiang. Sama, béda, dana, dana, danda. Danda. Wah, beneh, Paman. Kamargiang manut ring pamargin Ida Sang Hyang Surya, nyinarin jagat, nénten mabina-binaan. Ageng, alit, kon, becik, makasami keni. Iya, dados, sinarin. Wénten, wénten, Gusti. Apa? Oh, yén dados kadi mangkin para manggala jagat. Pang iling ragané nyinar, niki patut sinar pang rata antuk nyinar. Sing nak mula to. Ratané, oh, ring para seniman, ané muda pang polih sinar, ané tua-tua pang polih masih sinar, pang ya tiang nyegar panjenengan. Pamekas ring anggan Ida murdaning jagat Bali, Pak Penjabat Gubernur, Pak Kadis. Suksma rauh, dumadak dumadik tumus suéca. Nyuécin mangda lanjut niki seniman tua niki pinaka dasar. Yo. Mangda prasida satu ngelestariang, oh, mengembangkan, ané paling penting mengamankan nika sané tunas titiang. Nah, irisan Paman, Paman Werda, kita masih putran-putran ibu, makan bu. Ampura, ampura. Né jani suba dadiné nemu gelang bawosé. Nggih. Cening, kema lunga ka jaba. Nyelehin panjang, dumadak-dumadik sida sekad pengapten ibu. Ibu lakar ngeras titiang dini di purian. Mangda sida labda karya pamargin i déwané. Bagus, Ika. Yén titiang pacang nagih yén kadi pikasan ibu. Paman. Nggih. Pelungguh Cokor Déwa kayuné ten ngerah tamba. Sajaba gelah nyelehin i patagana makejang. Oh, nggih. Sambilang masih matakon-takon, yén saget ada né madué, né maderbé, tamba né mautama, mawastu sida nyan kenak Ida Iraka. Sakémaon Ratu Déwagung, men titiang purun matur. Uluk. Ngaturin Palungguh Cokor Déwa sakadi sengker. Sampunang lintangan ring asasih, mangda Palungguh Cokor Déwa sampun wénten iriki ring puri. Ida pamané mapikolih tan mapikolih tamba. Inggih. Pang sida gelah mawali ben. Malipetan mai tangkil ka purian. Nah, nah, nah. Ini. Suksma, Paman, suksma. Mai, Paman. Nggih, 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 nggih. Ibu tiang pamit. Paman. Paman. Ini adalah gelingsir. Berasang di bayu yang kenyang ngunak. Oh, Palungguh Cokor Déwa diuji, pang dados yana kertih. Oh, bagi orang yang siap memimpin dan dipimpin. Ih, sampai itu. Di mana ada atur Paman Werda. Pastika ban gelah mireng atur Paman Werda. Nggih. Nah, sejatiné pengabdin gelah sing mula kéto. Nggih, nggih, nggih. Wala di taman jani gelah ngidih waneng. Nah, maladang gelah pengiblis waras kadi jati. Nggih. Oh, mangda polih Palungguh Cokor Déwa mabaosan. Nah. Sareng Ida Yari duaning jagi rereh tamba to sapunika. Mapan gelah suba marabian, dija-dija gelah patut gelah maurahan aja. Nggih, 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 nggih. Nggih, jani Paman ilakin ka taman malu nah. Nggih, nggih, nggih. Terus? Terus, terus. Udah. Mamitang lugra titiang, Ratu Agung Istri. Yén tan iwang antuk titiang mangka, kadi mangkin. Don titiang, gartita pisan Palungguh Cokor I Déwa ring sajeroning pikayun. Ngomong sing gitu ya. Ngomong sing barang ya. Durus nika yang napi sané makawitan, Ratu. Saja pesan tu, Bibi. Rasa ayu bagia saja kayun gelah di temengan buka jani. Apa buin? Bibi setata subakti ngiringan ukudan gelah. Serahina dini di Puri Selin Sari. Nyén buin né gumanti bakal ajak gelah matimbang wirasa. Tuah ukudan bibiné dini di puri, Bibi. Ratu Dwagung Istri, yéning indik pangubaktin titiang ring Palungguh Cokor I Déwa ten sandang, punika banget pisan. Napi malih raris Cokor I Déwa ledang ring titiang, yén dados diantuk titiang, mangda kantos kapadem titiang, mangda polih ja titiang aturang ayah ring Palungguh Cokor I Déwa. Mai ja malu, Bibi. Iring-iring durusang. Bibi Sabla, ayo titiang. Ulian tuyuh bibiné, serahina ngaturang ayah dini di puri. Rasa kéweh gelah ngalih selah bibiné. Pang ada ajak gelah mararaosan. Mara jani dadi ya gelah, maan ngalih selah galah bibiné. Pamekasné, Bibi. Inggih sapunapi? Adané Ida Anaké Lingsir. Inggih. Dini di Puri Mertabuana. Ida ibu matuan gelah. Inggih sapunapi, Ratu Dwagung Istri? Kéto masih rabin gelah. Inggih. Ipén-ipén gelah makejang sayang tekén ukudan gelah, Bibi. Kéwala, Bibi. Ada masih ané sebetin gelah. Ratu Dwagung Istri, dados pramangkin masiosan. Tuun titiang Cokor I Déwa mawetu sungsut kadi mangkin. Napi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa sungsut, Ratu Dwagung Istri? Kadén Bibi masih suba nawang. Adané dini di Puri Mertabuana. Ida I Beli Agung, ipén gelahné paling duur. Kadén uli makelo Ida sungkan. Inggih sayuwakti, sayuwakti Ratu Dwagung Istri. Mawastu kayang jani kondén prasida Ida kénak, Bibi. Rasa melet kayun gelah. Dot gelah mapitulung. Pang prasida ja Ida digelis kénak. Yén diamunéné makejang dini di puri, rasa sayang tekén ukudan gelah. Inggih patut. Kéwala, gelah sing bisa malaksana apa. Kénkén baan gelah jani madaya, nah tegaran Bibi matur, Bibi. Mamitang putra di Ratu Dwagung Istri. Sané sungsutang Palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin boya wénten. Yén yo, apa ogoh-ogoh main. Ratu. Beli moyang. Ya Ratu. Ya do ajok kita majalan benah, majalan kéné. Oh, begitu nak baru bagus. Ajok yo. Para nepukin apa jang perjani jalan ini, gini no. Engkén Li, engkén Li. Beli rindu ngajak. Rindu. Mana engkén? Engkén sudah, sudah. Paman Moyo. Ya. Tong udah dadi paman néwék teka tangkil mai. Pan mesti pamané rabin gelah dija, Paman? Dwagung Putra, tan wénten iki. Uli tuni gelah kairingan ban panyeroané, ada sing Beli Agung gelah teka mai. Pan dija belin gelah, Paman? Nah, dija kéné ring Beli. Nah, ini nak iring urusan pertama ci yo, nggih. Hah? Mbok kénten, ada nak iki wau di jaba. Beli Moyo, Beli Moyo. Atur ja panganggén Ida Dwagung Putra, ketua ya. Nak istri nika juga. Nak istri? Oh. Orang nak ngaturang Dwagung Putra. Anu busana Dwagung Putra, oh. Niki nak istri kénten. Sira lagi madué niki. Bibi, titiang, titiang. Dadi sing kakeneh baan gelah. Dadi ada anak luh. Nggih. Ning ngaba saput méméné. Nah, molongré lah nika ten tawang, ya. Kan anu, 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 kan anu, anu, nang, nang tiang di ujung lain. Nah, bro. Yang sing bro. Istri, Dwagung Istri. Ulam kénten nak lanang-lanang. Bibi. Tunda Ratu nak istri mangkin ngaturang. Niki panganggé ring Ida Dwagung Putra. Sing madaya saja gelah. Ada anak luh. Ngaba saput kenénénan mai ka puri, Bibi. Siapa tahu itu kayu di doli. Cek itu berarti bilang. Paman Apel, mai ja malu Paman. Nggih, punapi wénten wacana? Apa alih Paman mulih? Éngkén? Mat lanang suba Paman ngajak anak teluh. Mara Paman nawang mulih. Iya. Terus ke mana untuk titiang niki, punapi niki? Wéh. Dek, malah. Wah, dengan kenahang. Malah ngimbel jenang, selip jenang. Dong, beli, beli. Oke, dong, oke. Sakit ibu suba tua, mara pesu ingat kén ibu truna. Dong, Déwa Ratu. Eh, ja persis beli, ja persis beli, beli salah di galangé, taring kelabang masibak-sibak. Apa tuh? Galah di jalané, tegarin bang, kinjap-kinjap. Apa sih kita kang beli? Nu kén beli pesu, nu kén beli pesu. Napi niki, Bli? Niki samput, Adi. Samput? Inggih. Sira sané madué, Bli? Yén buat samput ini beli nang lang. Ida Iraga. Dados Déwa Makda. Niki samput. Beli sané madué. Nggih. Apa, Bli? Mas Jati. Mas Jati. Mas Jati. Mas Jati. Dija kirang Ida Hyang. Jegég sampun, wikan sampun, bakti sampun. Ida Hyang ten kangge, pangeran siosan titiang ambil. Eh, jangan awakin dia. Beli urang-urang. Awang ngunuk deh, cek. Cak rek bingung, cek kene. Cak bingung. Cak ada beli bingung, niki. Cak. Apa? Ring sikian titiang puniki. Ningalin rerama, ngutang sangah titiang mriki ngiringang beli marabian. Dong kadi puniki beli mata parilaksana. Badina, raos suami istri, udang rerama, udang sangah, cang patuh. Tapi malah sané gumanti tresnan titiang. Padang kén titiang ngiringang beli riki. Pangiang titiang pamit saking puri beliau gini. Jangan di sini mati. Kebang dia cak bule. Sombong. Cintaku melekat pada dirimu. Iya. Munyi kan. Nena anu naak, kene naak. Menapi Cokor Dewa. Tinggal ring bayari. Ini kini kita diajak bingung dan ngerti.